Tanne ɲa français ŋa. رب العالمين. Awa, tanne ɲa soninke ŋa. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على الحبيب المصطفى محمد وآله وصحبه أجمعين. أحباب الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. O da tun ka bannanti gana mama na muda magane makeda kisi ke ana gamundi farin kamma sallallahu alaihi wasallam, ado tawhidi dun kencu ko mante mal qiyama kotanga. O na jamancu nawari, nangiri الدكتور حفظه الله جزاه الله عنا خير الجزاء. Awa do o debugumu, ngana to debugumu kubene goro bismillah. A Cheikh Bachila ro a Jabira, nan kawu kagoro igon ka kengani awa Christian ka yere mo, alhamdulillah, o su kuɲini, sarselinko, o na ti Allah no raga tuga, Allah na me gabondi siri. Cheikh Baraji, an ga taxa dangi ruwanko ŋa, mana be gani, nti mari jamanga bo en bane ti. An ga ra kebe xiti toxo ŋa, sarseli, de ume be gono ŋa kenni Jabira ɲayi. Ruwa kananke be gono ŋa kenni Kamara ɲayi. A ga ra digamen kutten pamu. Allah noro sahaba kemni. O maram alhamdulillah, o se wanten ni siri. O ga ra ga maxa sarseli yere. Walla ɲagana Allah na me gabondi siri. O nda irini yere tatana. Koy ngida nda sali ke wutu, donc o nta hokonni, mais alhamdulillah. Ngida an gollen suro siri. Walla ɲagana tatana galle. An kora, a na kora siri dina le galle ke, inshallah. O maram alhamdulillah. A ga yi me yaxo sali ke awo moxo be di. A ga yi me yaxo jamanga go alhala be di. Jimari ke bane waseni birenuyi. Arabunu ŋo tini al ishara. Tagumancen bane waseni birenuyi. An ga no jama ke gabo ngari sasa o go moxo be di. Na sali ke ngara go moxo be di. Et en même temps sali ke ga leri ɲana na go kinnoya. O na wutu ke hakati, o na do te ke hakati. C'est tout à fait normal parce que o nto kara. Nga a ga yi me jateni sere be nda yi dingiranga. Kona leri kinnanga, an na jonga kenga, an na ɲamandi kenga, o maremu. Yo, kinu ko suna he wona golla kamma. Docteur digame ke noxonda ara digame go ko, masha Allah, ajabani. Araben kan ɲani. Digan kore ɲani ga. A ti solle ara ko sunan kan ke ningandi dija. Solle nta telingono sira hongo ɲangene. Jemari kendi digan kore ɲa siri. Ho go yero sunda khalase lo gollendi li wajhi Allah subhanahu wa ta'ala. Nangiri nan cigi no na garen ci ti siri. Allah no de manata. Aya gono nga galiban awrni nga nganda digamen no ngani fi suratul Anfal. Allah gati subhanahu wa ta'ala, يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم. Walla ɲagana Allah ɲampura a sumaga. Ondo sonum ku khalasindi Allah ro maremu. Khairi kiri na ta sikkan dadi ngani. Khairi kena ko maga. Ana Allah maga. وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض. Kenci kawodi wa. Ngon ka bakati killu ɲo maremu. Killu ku yugonu ni kambane ya, o na ti ya Cheikh Maleke ngano kanan ke nga Allah no ra koro saro jama kisu ko mante. Aksum Jama, Association Culturelle Soninké du Monde. Ka ho be gani ci mayri ngani. Haran nani jamane ke sere ga ma to mugu. Walla ɲagana to ya, ununa ganin ci ti nangiri golle ke usu golle ngani moxo be di. O maremu kawo ke, silamenu, sonunkuncu ka hoɲeni kawo ke ya. Sonunku, ŋanne be goya, hamme do jote be goya, ura kenya ke andi Cheikh Malleri jamanga. Hari nga maro historique ke di ngani be suwa seda. O axin kinya Cheikh Sonanda hoko, masalan jongarenga. Meketa, kirsunda ko nanti yerro go tunora demandi kara. Kara, alhamdulillah, sono nga sasa, Allah no raga sutuga. De bebe gono nga sasa, kara, golle ga manya de alloga. Allah na be sutuga ti khairi ga ba dumentenga. Mais o maga mungu nan to kuno kara. Oro mundo kismaruna yere. Docteur nda suko, barakallahu fihi wa jazahu Allahu khairal jaza. Serangan kara, annan kawa anta o mo tunu de. Angan kara, annan daga randa lirantu. Ara ko nan hari ya ga da ku ka goro benu maga yere. Unu karawo. Hari benu nda retraité, xara hay go alhala be dingani. Donc, o go dingaranga manno empêcher no ganta dingara mundu. Haranda xempe duna na hakiyaya, bicha do ko xallene duna do alqiyama ya. Onda centre kita sasa. Onta profiter na duna bane di. Bono ngani awa ore mun sorogande ɲay. Ndore mun londi agan ka moxo be di. Dinen killen kamma, faren kallenga sallallahu alaihi wasallam. État ɲimme xa na demande na ke ɲa dingani, parce que l'éducation, o haju na ke ɲa yi. O na hari État ndemana golle ke dinda ke ko digamun di nan xaso. Bawni lemu ku sorogande, lemu ku marande, u jukkunde. Aw ɲaana saba ya go ho gabe baka deganga, debi noxondi ŋa ni. An na mugu da me kariya, o da ke ya ɲa kundu, a minniya, a da ke ya fayi, a da ke gollu bure ɲa. Nci mari ŋa ni responsable hana be gono, ken no ku sarano a ya. Ken no ku tuwano a ya. O ga ma sigo sigira ŋa. Bere no an ga ɲaana ŋo sikkan cigira ŋa, ŋo tana nan naxanen citi. Mo, mal asafu shadid, dingira men tan maxa. Dingira ga ɲo moxo mare mogo gilli nan cigi. Kibaro soro men xati xa daga sonu kun cantiri ŋa dore. Xa daga wa docteur ŋono ŋa, nasiha be ga maxa, a na kiɲanda xa yi. O mare mo higga gabo ɲaana bere no i noxoro sammen poxore. Telefo be gorono ya. Bere ni honu wo xillun tara tuna toni sonu ko ya. O mi serendi. O na ri nduru problème di na ko na ko na ko. Nati hay. Dingira ga ɲo sonu ko moxo nati ke dingira holane. En même temps kamane. Uro kunda ke, o ntar no xubane. Men na tara ke kunda hulane donc. Santir ga yino ŋa, an na daga no ŋa tuwana xoru ŋono, mashallah. Unu wara kille a na ɲi kere taxen poxore ŋa. Nxa malheureusement. Nxa sonu ko ŋo tiri yo ke ɲenge nxa noxorum a ma joxi. Donc, jikke wo di Alla dingira ŋa subhanahu wa ta'ala. Bawno mo jikke buga Alla nema ŋa mo. Ma duna ga ngiron ta ke ɲaana. Yusuf ra ke ɲa kire munda ŋa ni. A da ken kire munda, o xa maxa mungu ke ŋa. Ke ɲa ni, alhamdulillah, noxu be wono gumundana, a ga sutu a xulla di ŋa ni. O do centre ke be wo me yo mare mu, har soro nu mundinde ŋo me ya. Mundunde ke xa, docteur nda hinu sikki ko. An da ko nanti société. A go taxunu kubenu kamma. A du ko nu riti. Lagare ŋa Cheikh Baraji da hokka hay kenni kambane ya. Na bure. Bana ŋa nda hay aqida, alhamdulillah. O da aqida ke ya korosi. Nan kawuma me kendi. Alla do de ma kendi. Batiye ke be ga gani, alhamdulillah. Jukku ke be ga na gani, o Alla ɲaagana, Alla na sembeni ne, a du me ndo dangani. Nxa no xono haju ŋa ke ŋa siri ku sikki dange halle, ken ni na bure ɲa yi. Maxa ro na ti xalisi. O haju ŋa gore ŋa o mare mu. O haju ŋa demande ŋa na buren kara ŋa. Pourquoi? Bon, golle sunta soro na ga hiti, nan ka walla galle ŋa subhanahu wa ta'ala. Alla nda ko men gemundi sawaba ŋa, alhamdulillah. Ngo hay jamane be reren ci mari be so ta gwala hala be di. Nan katan hari awa appartement studio mba no gobo sasa be so atu gore ŋa ni hakke be ya. Bice to kuna mdana centre ɲa kita, centre ke gana o haju ku so ɲaana no gonni ŋa ni. Ke conférence me kundu. O na ɲa no gonda, alhamdulillah. Imance wa maxa ke be ro dine ngo gemme a na ɲa no gondi. Ɲaga wa maxa idem. Ho ga maxa, me ŋallen kana ŋa na ɲa noxon ŋa ni. Xeerin poxoro ɲa ni ke ŋa. Lemunu na xarari, wuna jukku a di ŋa ni. Hammi be go yaxarun ŋa, wuna ra kono ŋa, yaxena mundaya. Bono manu tampinten jamane ke de. Nxa duwana ko ko da ŋa ni. Ay gunu nta sere me ke togo da kada. Birenu daga na ko ho tanano a da. Sura kunda we dingira tana kunna haren kiɲandoya. Ay gunu no sammen poxore. Mais anday dingira go maxa o mare mulla ga hiyan poxore ɲa ni, xeerin poxore ɲa ni ke ŋa. Donc gore, o hajuna gore ɲa yi. Nga to hajungo gore ŋa, a ga nda jatele ŋa ruwa kota ŋa dingira xibare ɲo maxa, o da xibaren ko, o da ga noxu ke visite, alhamdulillah. Mais har sa goren xibare ɲa ni. Goren xibare, an da ko nanti sonunku ŋa konu moxo nda titi awa a su ɲeme, awa a toxo goren xibare, o ti kenke ma joŋe me. Yo ku xalle ke bazin pay ke ɲa yi. Dingira gabono ŋa, o ra noxunu visiter. Noxunu nda visiter, o haren ke andi na xirsu ŋa, a wara ke dingira ŋari, ke dingira hulane. Soro na déplacer na daga ŋari. A yogoni appel ke banani ta, o no xiri, a wona dantaxi. A yogono ŋa Cheikh Baraji Moyere, noxu ke na pariya, mashallah, noxu xore. Yonka, o ga ra contact nkino o ga ra yigon xiri. Ay me tore ŋa directement ti, a kota ɲagu honne. Ngella ga ra tini yagu hiye ti goranto maxa ta yagu mpiye ti ke ŋa. A ga ra hinko moxo bara ti dingira ke milo hakke be ga ni ero ŋa. A ta luwaya, Amadu ŋa ni hara luwaya mpakke kinda, tora da gono a ti, merci d'avoir appelé quand même, a da téléphone raccroché. A nti, il a raison. Parce que luwaya ke me bane gore, c'est énorme. Mais noxu ke ay noxu be di. O ga nda kita xeerin poxore. Kendi me, kendi me, kendi me. Xogu mundana hibe ko maremu. Golle su gono ŋa, o nda ŋa ni kulle ŋutu Alla dingira ŋa subhanahu wa ta'ala. Na naburen bugandi. Alla no de mana. O noxu kita ti Alla dunge ŋa subhanahu wa ta'ala. Ken ɲa ni o hoho go yere. Be su ni naxanen citi. Naxanen site ke na ro mani bane ya. O nda dingira xabare mugu. Dingira ke, kanan kungo yero mati ti awa xaramundu ke dingira hulane bane ya, non. Noxu su gono ŋa accessibilité ngono ŋa. A ɲa métro malla wa, vraiment, sonunku ŋa nta tampini nan kiɲe no ŋa. Basi nta yi. Bano o ra to no ra dingira kita. O ra noxunu ŋari, o me déplacer na daga no ŋari. Déplacement me bane ken ni duran problème ɲa. Ken ke noxu ke noxu xoren ken bane, alhamdulillah. A yan bungu yere ke, a do tere hogo, ke salo no nan punga ya. Axi be ga ra non présenter o ya. Mais alhamdulillah, maremu, accessibilité tano. An ga na noxu ŋutu. An cagitini sonu kundo ra dingira kita ke dingira hulane. Bisi hete an ga wutu, an ga wutu na, o ga tuna ti mamanu, a do papanu gabe, kuna transport ke a dingani. Transport nta kiteno ŋa facilement. Donc, ken mana maxa sere su go yere. An da ano singara ga kunda ŋa. An ga tuna ti awa, déplacement na neha. A ga no tuwaxu la dingani. Nga yero an go tuwaxu la ni duro xoto. Na burun xabare ke o n base ken kamma siri. O na mundana no ɲa kona xotondu siri. Na naburen boga na gore ke. O na du gore ŋa ndo maxa har xumbane a timmante. Mati noxu tan har Paris me o noxu kite o maremu. Paris noxu ŋo kite. Bawno an ga nda visiter. Jonkon kanda. Xalisi nta maxa har loi ɲime xana bere nu nta dungene. Bawno maxa mogo kuni association ɲe. Hono na kun kini société nu mbana ya. Awa harande kini société ŋa maɲi gore wa maxa. O nan tirni awa gore be ga maxa nda ko plan de financier, o nan tirni ken bane a, o kuni association ɲe. Mais gore ŋa ndo maxa, xalisi ŋa ndo maxa siri. Haro gani association ŋo gumundana xobo, o na xobo na ho ntadi. Yonka golle su gono ŋa a da alhala sire ɲa kamma. O suno naxanen citi, o na xalisi ke bugandi siri. Xalisi ke nda bugunan timme, noxun xabare Alla do en kamma, noxo ko i na xa directement Alla nda dungi. Xalisi ŋa nda kiti har ke sine lagare kuttendi, o noxon kitta ti Alla dungi ŋa subhanahu wa ta'ala. Awa xaratu a ga lele xa, na buri biɲene de. O déplacer ne, seru ŋo xille, wa Alla ɲagana, Alla na jama ke sutu kati xeeri ŋa, kubenu go xille, wakati na mencuri, awa ku kunna ŋa ho kundu, wona to kunna ŋa ho kundu. Nga berenu ye o jabun konu ra yugo no nta sagene kattu ya bawni, kebe go dange no ro noxu gumundo mena nga berenu complication ŋa dingani. Nga su bazin ni xalisi mbana yo marem. Xalisi ke bana ni hotane ti de. Yo, o go hibe mundunu jamancu moxo sono naxanen citi gelli sasa. O go jamane be nci mari ngani mukkenta yere. Hinu kuna nan xotowa. Hinu kuna nan xotowa. Nga gona nan xotowa, o nda ɲa gelli sasa. No ga len kito o kitendi pouvoir gabe o maxa. Mais o nda lele, na lele, na lele. Toxono toxoni ngani hari kun konne watu nanti difficulté nga di sasa. Bisi an ga na tanna higo tu nan tanna attribuer moxo yigo di difficulté nga di ngani. Nga xirisu nga ra kebe ko, masha Allah. Sonu kunna yere galli tammani me sine. Tanna ate tankaragi hibe o ken kamma dagana. Nga nanti awa centre ɲa hakke nga dore. O ga na namundono ro mun jukkundinu marano ɲa na dinen koya. Ana minna. Ken gura samme ŋoyi de. Yonka golle sugono a jono honno honno namundonda bane kita. Kuttu ŋorone ken noxoni ngani. Ewa, Cheikh Bacili andan jama. Bawnu yaxa ku, axa do ruwan konta bana. Bawni kagoro ɲanu kuɲimmankunga. Axa na duroxoto, o yaxa wa axa sonu ku bene go yere, masha Allah. Axa na tere kitoda. Tere mallaga ɲa har hoya. Awa Cheikh Malle taxa na présenter oya. O ga o naxanen citino garo duroxotono moxo be di. Yo na Cheikh Baraji wara, a na calculin bugandi. Be su ga nxa gemme kebe ya. Be su ga nxa wi naxanen citini moxo be do do sinen kalle naxa. Vraiment wara kesun xotondini. Kesu nga nda xoto. Kesu nga nda xoto. Golle ke kuten nan ne hade. Nda ti terrain pay kene ke o ra wutu. Malona am nara usine xa sani o ra wutu. Entrepôt xa sani ngani wa, c'est possible aussi. Yo na diga mella ga dingani, Allah gara aya be wutu, aya ke birene o ku silame no ma golla kamma. Fi surati Ali Imran. Surati Ali Imran no Allah gara silame no gangu. A ga ti, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala." Ken no ko nda raga nan golla kamma o sola hene. O ma mere ga a gan kawa moxo be di. Ke ni nga ti docteur nga ra kebe ko nanti, sollen ta telingono sira hongo ɲangene. A sunda telingo. Golle kene ye ɲani. Pourquoi an ŋo dingare nga li salle wono wora salle ni gono louer. An ga ɲi no wora louer kubeno maxa kullo jamane kere. Haro kubeno ga lemno nga hono no nga wora kunga wuri jamane kere amadalla siri. Mais ça c'est salle ngu maxa salle de mariage. Sere be worna de ke salle siko baka a kamanchali no goni ngani. Wurera wono kammo ngono salle de mariage. A banani. Boku tammani me, alhamdulillah. Yonka hodi bire ɲani. Yongonda to hodi bire no maxa sigi ken kamma, o no naxanin citi be su ngiri nan cigi, Alla no o demana no ro sawaba gemdiniya. Aya kene ken ŋa ga to maxa sanki sanki. O na meraga kan ka moxo be di. Ken meraga ya ni ndumina ken diga me noxoni. Obama da ken ɲa ko Amérique. A ga ɲirini solo ga be ga ɲa maxa ti ka moxo bane Cheikh Baraji. Weekend, yes, weekend. Awa Alla ra de maxa. A ra ɲa ken kane yere awa, o président xase ma ko wa, Sarkozy ma ko yere wa. Ensemble, tout devient possible. A da ko wa ma ko. O na meraga gollen cune ne ya. Gollen curi na ken dingani. Mais ku xalle o nda ko bane anta marchene. A ro na diga mel ga no mare mu kunda sugono ŋa. A ga na lahina Soninké di mon invité. A ga ɲa a hohoya. Na ko français nda gare munda. Na ko Soninké nda gare munda. Mala na ko arabe nda gare munda gani. A ga na ka hon kiri jaman nan déplacer a maxa ɲa individuellement. A maxa ɲa, Ibrahim Tunkara gari li wajundo kundandi. Malla Cheikh Haruna li wajundo kundandi. Kebe ga lingo sura, an ga ti Cheikh Haruna, a na Soninké di mona di. An ga na ti Ibrahim Tunkara, a na Soninké di. Cheikh Baraji a na Soninké di mono noxo ɲa di. An na ti Cheikh Malle dangani, o haju ŋa ga yo kundandi ke kota hulane. A ko Cheikh ŋa ra ɲa moxo di, Cheikh Bacili ga ra ɲa moxo be di, masha Allah. O sewa siri kota be a ga ware groupe kamma, nanti Sarselin ko do invité. O sewa Alla ɲaagana Alla no ru tuga xeeri ŋa, na golle keme gabunde siri. Ke ɲa ni kunda sugono ŋa ŋo mundano invité, maxa invitation ɲa individuellement. Maxa tanna jama ke danna ko sanati awa Cheikh Malle li wajundo o bange ŋa. Ti Soninké du monde. O hajuna Soninké ncuwaya. E wo maxa mugo xana oro mudo gidan do xoru beno ga xama kanu ku noxondi de. O haju ŋo ya do maremo. O manu, o habanu. O gidanu beno go a xama kompu kudi. Kanu ku noxondi. Expérience ŋuya. Wo jamane ketu. U xarantenni. Xadu, xa bo du ro me naxa, voilà. Diga men pakulle ni keya. Xa bo du ro me naxa. Una togo golle be ya, u kun golle ɲani. An ga balla ma wo de man wo xotonuyi. Mais a ga ma bo du ro me naxa. Awa, golle ke nta soro de. Ona Alla ɲaga Alla noro sawaba gemdi. Xeeri ga ba du men ta Alla na kenu na xasu ko mantenga. Hammido haji go sere su Alla na be so Alla no ni ngani. هذا وصلى الله على الحبيب المصطفى محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Kita digan depunu. Ana han xore ɲani waxatin xaro raga to kitte. Ken ni kanui. Imam a ra koy nanti karay go ti yagu ɲini. Yagu ke gani hibe imam Caxamo ke haqo. Yogo imam Ibrahim Saxamo. Ke ngani hibe yi dingira nu ngari koy dingira xoro. Xa o gana daga i gana ti mani mena xa kontundi haqe be tunde a yagu ɲini ragana i gana ko. Xalisi an to kontundi. O ra gango ndabari katta Soninko ŋa nanti 700 yogo, 750, o man wanu ŋa ho gabe, o way tu i gara bagandi. Mais harsa, xalisinu benu go kontundi. O xara me Soninké di man sino mani me ti wa dingiran xobono. Dingira kun kite. Hona ti pour ka dingira numa kite xaga ma filme ti ti ki haqe. Anda mugu ti tere gumen nan tanda ngani. Nga xasu illi kinna nga xana xalisin kawma me xarana li. Il faut que ana ni sommu xalisin taxandi sikandi ken ken ki nga kitte wure. Ken ɲi me anta kiteno ku kitte wure. Xalisi ngana i milo i sasa. Kamero tankaraga wujinan kittendi. A ina to wandu ku xasu illi tankaraga bane anna hera kate. Mais ku xalle i gana ti milo wujunu tamminto ku kitte wure. Into ku duku. Awa warni digamen kin Cheikh Barajiya. Dingiran xibare ko. I ga xalisin pakke be kun Cheikh Baraji. Noxu lagare ina somu ina mani me kono aro hakke be ko ku kontu. Cheikh Sana yampi mare. Ken no ko yoro ko dangine ko aga ti honto ke sindi. Wato nanti alhamdulillah sawra wo be wo Soninké di mon kamma Alla no uru ko sino uru tangari. O ma mana suri na ganen sidi golle kedi. Gore be wo nge anta dama siri. Gore be wo ko tigeri masha Allah. Na gane site ya siri. Kebe gam pungu 200 000 euros ya. 200 000 euros hari ngama kamu hibe go kamu keri ko. Ma pungu kenga. Donc xeeri bogore ɲani kenga. Mama nunu na ganen citi asu andi na ganen citi. Alla na besi uta xeeri gaba du mentenga. An ga na konti be gar nanti hibe gam pungu 200 000 euros ya. Awa no goni ngani xasi xore ɲani. Mais par contre no ko gumo France yere kundu. On na hono heri no kube ko nuna million a kondi. Hono million do ho. Million hilli. A mani me na ga continue ngani 200 000. O maki har 500 000 ya. Iyo, a ga da diga me ke hamu. Donc, dati honto kontundi, a ti na tana zéro ɲa de, ayi de. O na tana zéro ŋa, kagoro na mate, o ga da xarsi be kina gana minna. An bugu 200 000 euros kebe go kontundi, alhamdulillah. Ken ko kama ga joti, kanan ku be no go kane. Alhamdulillah, Alla no du tanga, no du korosi kendi. Nka, Ke be go kontu ke di, a do go ke be konno ra, golle xoore ɲa ni. Naam, Cheikh Baraji. Tayo, waxati ntaxa me baka, inshallah. Ken palle warni digame saxseli yaxarun kirsenga, o ma Madame Sakho. Hetan jara la ri moxon tirondi. Yo, o gamla no bucine be ka haytanni, a ga su yaxenga ke image. Ke be hay ke kundu. A hay ke devis ndabar 2018 ya. 2018, o gara projet ke joppa, nan kiŋe architecte ŋa. Na o ga hoho mundini, na kona da ŋayi, a na devis ndabari, na a we mbaga, a plan mbagandi na koyoyi, na estimation dabara signé 2018. Estimation dabari 2 500 000 euros. Fara hede, 2 500 000 euros. 2018. O ga da wutu ke ŋa ni keta, o ga ti be su ka humanten na engagé de 1000 euros à 1200 euros. O haqile ŋa di presque o na hari 2000 ma 3000 hadamar me kita i na engagé. Ke ŋa. Décembre danginte ke, o ga da me ɲi Assemblée générale soninké du monde, na li trésorier na li nan connecté compte ŋa directement na koyi be su ka humanten ŋa entre 2018 na lawra 2023, on avait 182 000 euros. 182 000 euros. A kota trésorier nda koro nanti o ga na toxo o ga daga na kundo a pour que o na ke kita il faut 40 sine. Il faut 40 sine. Alhamdulillah, do sasa na ga bouger. Nge tarni somu ko, aywa, projet men da ko. Bi idnillah, Allah ga na dunge décembre xadi. Ke assemblée générale ga na ɲa xadi. Ke be ga kite nan ka hay. Awa ko ni be su ka humanten ŋa direct ɲeni. Connexion ɲa na compte ŋa na koy be su. Nko ni laga témoigner ti ke be. O ga daga noxu su visiter. O daga noxu bale a visiter. Aya jonko nga ɲi ga na su keni noxu xase ɲe. Noxu xase ɲe presque 450 000 euros. Bon, hibe me ga tugo gama kat na engagé yere na nenga ken ni hitantanto ay. Parce que o ku haqile ɲa di o ga na no to koro wakati na non kara na taga na ɲa mo be tana gol mo daga. Ka walakin mairie ŋa le catégorique non ta carnet. Anna ko bono ke mo ga na carnet, mairie ni me ana carnet na taga na ɲa hotale. Villejuif. Voilà, Villejuif, soro benu ga da adresse ŋa kato, o daga no ŋa na daga a visiter. On était engagé pour que nan kat na no ŋutu, hara ga na ɲi, o ga kebe mun ke ŋa he, pour que o nan kat na golle nan joppe, o na daga honne honne. Mais hibe ga ɲi ga da lingo da ŋa ni no ŋa yimme, a do hoho nta me kama Allah waya na kara, an na ɲa n cago ŋa. Mais mairie ŋa il était catégorique bo, o babu ken no. Ken di men tana, Cheikh nda ko ga na daga dingira be, nuxu be ga na ɲi 1 million d'euros yi, ku ɲeni ho moins cher no ŋa. A ga kunti 200 000 euros a na ga maxa. 1 million d'euros, à peu près, a cinq muɲeni 200 000 euros. Naxato bane ke a ga na financer ne kam moxo, kiyani golle. Entreprise ŋa na i ga nanti an golle entreprise ɲeni, ke ŋa xalisi ɲa roni. Mais association, lenki kame sere ra wa adhérer ne, xumbane soro 10 nta adhérer. Serenti no ku kinanga 1 million d'euros, ni jiken cagu nanti ken kama. Mais xalisi ŋa na ga maxa solidement, a ga ri na li a ti no kun 1 million d'euros, 900 000 euros hay, ken ŋa balla ken ŋa ga na xay. Donc, a ku tempan gancuna, xalisi ɲa maxa, o Allah subhanahu wa ta'ala ɲa ga na Allah ga na no di. Pourquoi ga da ga ri tiyere, nda kun diga mun no di mamu ngay. Pourquoi Sarcelles ŋo ga da ga ri tiyere? Parce que centre ŋa na koni, sere ga be ga na mudi nanti soninke mon na mulana miside ɲa xobo na sigi, na miside ɲa taga, la, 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 la. O na mulana centre ɲa taga ke kundu. Est-ce que ke ni miside ɲa? Keme. Yere hay sali ŋa no godi. A ga daga do, a ga daga classe nu ŋa bo ɲa ha no godi. Classe nu ŋa bo ɲa na yere, devoir nu ŋa ɲa na, xaranŋu ŋa ɲa na no godi. Keme mani me na mani na Sarcelles yere na ne. A gabe. Donc, o hajun na kudi menu ɲa, ku centre nu du menu ɲa. Lenki centre ke muma, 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 nco hayo ya maxa. Sere sunta no gondi lenki a su hayo ya maxa. Hatta gardien be ga yere lenki soninke. A su, lenki, a su no ya maxa. C'est vrai que o li ga no gondi, mais o da xanu, o na li, o na réalité tu, o hajun ga kebe, o na tu nanti, il faut que o na ngollo na kumenu ɲa kita. Donc, est-ce que o ma après ba? Yo, ay, Cheikh Baraji. Sarcelles ko yaxare go hay sikere, mama Sawale ɲani wa. Sahunera. Aywa. Ti Sarcelles ko nda hareri ra kendi. Tayi. Micro kini, inchallah. Iyo, keta o ku ko, Christian, peut-être Christian diga me ɲani. Aya, Christian ɲan programme o maxa. Ken ŋa ni Heta Jaray. Aywa, inshallah. Assalamu alaikum. Allah ga na ber kinoy. Allah ga no suturi. Be su ga ta walli ta Allah yayi. Na be su to di baraje ŋa. No ɲa karan koy. Allah ga na sega ta kun timandi. Xana sogo xonne sogo no yimbe sogo taxandoy. Aywa, diga lamane ani maxa. Sarseli yaxaru garsi. Villel Belli. Goussainville. O xa ga Allah ngolle kebe kamma. Ono, o suna kane ya murnu. Perfiti. A suna kane ya murnu, o ga na xalisi kebe ga gillo yere nan daga Afriki. An ga na xa yan cere ndanga, yogo ga na tanda na war gacce mangori, yogo ya pisiri nga laxunu. Xa fini ngoni kinna layi. Xalisi kebe ga bagu lenki. Ora bagandi Allah golle ɲani. Kappe ɲani. O sura xa sumbana. Ono mulo sunda ga kane ya. Soninke nga no kusu. Oy mulo sunda ga kane. Soninke lomburente yo. No. Axa xante xante. Aya xare ayugo. O suno kittun ko fume. Doron bare da ta ko cengutu de. O ga na kefi, o na kotu fo ɲana. Xaro ga na bugu yere, oro munga yere. Oro mun xanda giri yere, ire munga yere. Donc, o sun ko fi xorongoli ɲa dome. Sarseli yaxaru, Villel Belli, Perfiti, Garsi. Iti 2000 euros. Yugu xana ka fudu maxa 2000 euros. Xara wori? 2000 euros. Ken ga na dangi xalisi be xa ga ra sadaxan xolle be wutu. A gomu 2300 euros. A fay ke. Yaxarun xalle. Yaxarun xalle. I ga ra sadaxan xolle be wutu 2300 euros. Aro 2000 euros be o ga da kina xay kente bana. Yo xarna o kofu. Allah nto fota. Allah ga na xeer kinoyi. Allah ga no suturi. Xoronduru xoto ade. Gare ɲande. An ga na iti sura ke ta mare me ati ta galle ma. Yo o ka pelli ŋe ɲani. Xoronda ga kane. O ya xa falli. Allah ga na kebe ɲa ken nani. Masha Allah. Manja Kamara, yere ni saxsele ay. Yere ni saxsele ay. Wa wuran ko mamana, wa i noirni, wa i mamana. Soninkara naxani sistana xoro ɲani. Yo, ken palle, yo, on parle, on parle ni. Wa wuran ko mamana, i gilli wura conférence sunta ɲani halle. Yo, ken palle wa katta o ma sawnera, aro saxsalinko, aro gars, aro préfet. I ga ra naxani site be dawari, xirisunga biranga i ra ŋari, i wa duwani i ra ŋani, mi gari mamande dabari xere xere ya maxa katiya. Xa katta ke bi caɲa, o na ti i na noiri, i na noiri i menu ra ŋani. O ra xanu, France yaxare be su na ke ya hamu. Nanti Association culturelle soninké du monde. A na xa yaxaru a ra ŋani, xa ra xare mu dingira ga na kite, xa i menu. Xa ga na bure ke be bagandini. Katta association ke xolle. O ra wa ko i na xay kota su hibe ga kontu ke noxondi. Ma illa ganta o hajunna somu yugo ay, o ga ra o ra xello no dingiran xibarendi. Ken biren ŋa o na to manu xanwari, o ra dore ŋari a linŋo ra ŋa na doro maxa, o ma hetan jara saxsel xirse a wayre ba. A na minna, o na mini koron kine. A na lisigi kara ke yere, ke waxi jay sikki no xumbe. A wayre a. O wa saxselin ko kuɲini, ɲimen saxsele ay. Masha Allah. O wa yimmenu kuɲini. O wa yimmenu kuɲini. Cheikh Baray. Naam. Anda tu, katta o ma bicari. Naam. Xere xere ya xe maxa, i ti xo ma ŋiɲa xo ŋare. Cheikh Baray, an ke ɲimme wa noir ni. Ay, iyo dugu. Non, nga, ntarinka, ntarinka Cheikh Baray, ay, ntarinka ngida. Ngida ntarinka, ngida an paxtoxo, ngida an paxtoxo. Ɲimme noir, nan ke noir, ɲimme ga ba du noir, ala du noir. Yo. Ngara ɲimme la du noir. Saxseli yaxaru oy noir ni. Wallahi, o muni Cheikh Malle, Cheikh Docteur, a ga na nduwa Saxsel kahon. O ga ti Saxseli yaxaru. Heta jarari ta. Yo, o ma gira konno sasa. Kara ki suka humante, Garz, Perfit, Villiers-le-Bel, i suka humante ni. Lenki kota ke gelli, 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 Daaru Nelle. Gelli Daaru Nelle. O dan kuma yaxan xaso. I ga sikki tandi na i ganden soro. I ga soro lenki da koy nanti, i kullanta mukum bismillah na, o watu nan to ga daga conférence ŋa. I ga ndur benu ga soro, wotini a xadi, i mani xadi gaga na ho ka association xalisi ŋa. I ti no, i kullanta mukum bismillah, i ga i gande gaga na kuŋa. Allahu akbar. I ga i gande gaga ni anta telli, inta dabarni. Jaxan pakke be ga xobe, o ɲamaxalun ŋa yi ku ɲimme watu. Mairie nda jaxe kinoy, a do marun botonu hille, a do hoho ga kimme a préparation ŋa. O wa mairie no arni. Mais o manu ko ntan munguni ya de. O yi no arni gara wuya ɲaxo kebe ɲa ku bito mani me noxondi. Na ke sorondi xore su dabari, o yi no arni. Cheikh Aboubacar Bathily di jama, o yi no arni hari ga kappa ya, o yi me na du no arni, ke ma no arni, ke me na du no arni. Voilà. Cheikh Aboubacar Bathily di jama, gelli ke digame na koni, kota su ga di, i do wuru wuru ye ge be ga me yi, Allah yi me na tu, i ga na ti hadamaren me na ŋa ni no arni a ga diga ŋa su, an da bure ɲa dabari. Ku ŋa ni yaxaru, nanti ti 200 euros, to na kahu demande ŋa, o yi su kahumante ŋa, o yi no arni. O ma yaxare gori yere yaxan xase ɲa ni, a tampi taxe ŋa daga, jagura ga ɲa ni. A bakka ma boven banŋe ke yi. A ri yere gelli gelli hane. A do 800 euros a li na li, nanti i ti engagé Soninké du monde. Aywa, projet ɲe, 700 point ɲe yi. I di xalisi li, i nta tuma kallen ni ɲi xumbane. I ga na ti na sino hilli dugu. I zan kembire ŋa. Allah ga ni yonki lagi, Allah du xanne ɲeni. 800 euros ka din kirina kini ŋa, a ga daga na xalisi mpay ken ke yarrandi. Xalisi ay ke. Hoyre. Xara jate. 800 euros a da ri a wa yarna ne, insha Allah taala. O ma yaxare goda xalisi liti nanti o nan duwa ire munda ŋa ni. Ti hoti lemu ŋi maxa i ke na dingira munde i ga ma mungu kori. Saxsel nu di me nu silaminu ŋa dingira nu benu, i di re mulla ga place kitano ŋa Allah ga na no nda su kahumante nda ŋa ni. Hoho ga da demande dabara wa duwa ŋa su kahumante nda xala digamen kino mayi. Hetan jara, insha Allah. Tangara londi yere. Na wuti ko ŋa na daga wara yaxare. O ku den do xantande ŋa kata xay. Ya Rabbi Allah, Allah ga nta ɲota lagare, Allah ga nta ɲota lagare. Ndame kame bugo dangana gunne ŋa. Allah ga na kappe ke jiri, Allah ga nta kappe ke na xasi. Salla ha xariya lingo dangana daro maxa. Sar selli leminen da xirsencu. A lingo dangana daro maxa. Ya Rabbi Allah, Allah ga nto kappe ke, Allah ga nta na xasi. Yella Allah ga no kahu, Allah ga no kahu te toxo. Na silamaxun jidi, na kafiraxun na xasi. Aywa, o da koren cukuɲi xaramoxonu su gari yere, Allah ga na tuwaxunu ku jidi, Allah ga nti tuwaxunu ku na xasi kama, ya Rabbi. Allah ga na haqira siren kinoy. Toujours harsa o do re mun xari hantenga Allah, o xari hantenga xay. Lemme ga na ɲa saxe, a ŋa ɲaana habe. Wala a xa na du roxotono no dema lemunu kuy. O yimme bane ra nta hida ŋa de. O do jikken caxa xa kamma xa no dema lemunu kuy. Ke a ni n ke digamen ŋa. Assalamu alaikum. A xaranŋunden dabari kota be o ga ni Saxsel misiren noxon. A ra Saxsel su tiga. Nan duwa Saxsel suraŋani. Xa ti xere xere yaxe maxa. Lemunu hilli ku ŋi maxa. Ke ŋa ni Cheikh Madi maxa, a ro Cheikh Simbara. Cheikh Simbara watu, o na mulla. Soron na courage n kita i na ɲaxe xo xamxo. Ken palle, nta yere na xa ti ga ti tamaxe ya, n ke biya ga Allah rin kisi ke ŋa, ta tamaxe. Haramaren me ŋa ni kebe ya ko, xanuwari, barni xirsuku, naxari site be ga xa maxa kahonu kuri, i ra ŋari. Cheikh Simbara, Cheikh Madi maxa, i na nuwari i mera ŋa ni, i na nuwari Soninkara ra ŋa ni, i na nuwari ga naxari site be, Allah ra ŋari soro surun da ŋari. Allah ra ŋari soro surun da ŋari. Aba haramaren me ŋa ne ŋa na sirwani. An ɲimme xalle, wandi xalle, an ŋa suɲanan xalle. Ken fare ŋa ti, لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Haramaren me ɲi manu ŋa na ke, ke martaba yi. Haramaren me cuwan bana maxa, an ta hasida xota. Awa ku soro i sonno mu ku xulluyin. Ya Soninkara mulla, ya dina mulla, o na duwa i ra ŋa ni, Allah Taala ga ni i me gabondi. I na nuwari. Yo, o xaramoxo ra ke kono ra ŋa ni, o na ille, o na ke tuyindi jama ŋa. I ga naxani site be. Association culturelle Soninké du Monde. Yaxaru xay men wa seda, naxani site be ga ke Simbara maxa. An ga ra dina ŋi masi sumari, dina xibare ɲa ga ko noxu su, a wanu ŋa. Yo, ken palle i na nuwari i menu ra ŋa ni. Ken palle Association culturelle Soninké du Monde. I manke Mama Bajaxa, o ra kuɲi, a ri kol ɲaŋano. O wa ri ni digamen kini association ci hano ŋa. I ga na sere bane ri, a na li digamu association ke toxondi, waxati ndoro ga to kitte. Ken palle o xaramoxonu wa yere, i na duwa. An miran to ndangani. Yo, ken bire ŋa, xalisi ke ande, o ra 700 euros, o ra ke ɲa ko. Sere be se ko ŋa ni, an ga tugana moxon be, an na bisimilla. O ma haxa gira ko na ti Soninké peti lembure. Soninké peti xaxante. Mais Soninké, yelo ɲana Makka hunce ɲe ba. O ɲaana Makka wuce, Makka wuce ɲeyi. A na sore nan dugute, a nta kappe me. Mando manka, o nan kahume. A ga na i hawan bana xuɲa ga na i kita. Sura xunbe nori ga dinai. Indienu, Pakistanenu, hotananu. A sura dingiran kita. Manda kaba ku ga konto dingira kita. O na du tirindi. Gelli Soninke ŋa ni lencire ye. Gelli Soninke ŋa ni naxani sitane ye. Awa o konto dingira yere, o manu. O xa ma konto, o ga na lahi, o wa dingira kitana har xumbane, o na bisimilla. Association Soninké du Monde yaxarun na bisimilla. An ga n dina mulla, an ga n dambe mulla, o ra 700 euros a kore. Dombi hay bire hay. Yo, ti Papa Abdourahmane Fofana ti, o ku ɲo ga ti Soninken cuwa. Xa ken ti tigoro yaxare ga na kawu hori. A tanta gem. A ken ti ira toxora 1500 euros yugu, yaxaru 700 euros. Yugo su ga ra nen toxon ca 1500 euros, yaxare ni 750 euros. Aywa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yo, digamen ntarni durangilo, inshallah. Lenki ke saxse yande. Masha Allah, o na saxse. Cheikh Braji Tunto. Balu yaxaru. Balu ko yaxaru, masha Allah, o xaramoxo Cheikh Aboubacar Bathily, a baka balu a sere be ga na ŋa ta. I ti balu ko yaxaru, il a 510 euros. 510 euros, tina kahu demande ŋa. Allahu akbar. Kona wanduwari, a ga da kebe ɲa. Déjà kebe go kuma ga ya ne kinga ni Cheikh Aboubacar Bathily ya. Balun ke hete, balun ke heti Soninke ye. Soninke jamanen toyi. Mali he, Sénégal he, Gambie he, Mauritanie he, o kuni Soninko ɲa, o ku jamanen ni Soninkara ye. Donc, n xa ga ɲa moxo su di, a ga bugu holla ke ga bugu balu. O da ga nwari. 510 euros ga giri dingira be, Allah subhanahu wa ta'ala ga na muso ɲa jannatu firdaus, inshallah. Ha? Yo, papa nga trinken honne ti sendene yaxaru li. Association yaxaru wala. Yo, xomi turu na katta sendene, o ga na girere tariye. O na katta sendeni ko ɲayi. Sendeni ari taxalle mo, o ra Soninko ncu gangu. Haja sendeni dati ken kanu. Sendeni ya, o suro ken nan taxu, o warni digamen kini. رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. O da jamancu kuɲi saxaselinko, o kuɲinden do xantanden ŋa katta sosoy. O da yigun kuɲi, na yaxarun kuɲi, na xaranmoxonun kuɲi, na xaranlenmon kuɲi. O kuɲinden do xantanden ŋa katta Soninkara susu kahumanten ŋa, Soninke du Monde. O kuɲinden do xantanden ŋa katta su waxa nuwarini saxaselinko yigon kahugu yaxare. Nuwarinde ɲani tanno, o ku digamen ŋa xote ɲani, digamen nan xoti maxa. Yo, nda xa kuɲa ta na xa mama. Na xa susu nuwari, Allah subhanahu wa ta'ala ga nda ŋannu ku timmandi. O muri honni aljanna, Allah ga nda ɲaŋo da. Digame kutte ma toxo de, digame suwa ma toxo, hibe ga ma koni keta. Geli, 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 2018 do sasa naxa. Digame ndamben cu koni, a su koni, xa xoron bogu na buru kuway. Kuto, kuto, konto nta dingira kita no da de. Ni kita ni i gusu, gusu, gusu. Ken nta na bure ke, an ta timmandini. Corona nduro xoto ti Allah yi. Kahu yaxare, sere maxa ti, i nta din key de. O na da suway. Corona duro xoto Allah subhanahu wa ta'ala, kafe duro xoto ntoɲe. Yo, ke ɲa na xa na yampi maxa ti Allah yi, nga sikka xa da ɲere. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. O da ga kuɲi ka honda mancu. Yugu a do yaxaru. Xerenxere maxa sere sallinko. An ga gara golle be ŋari, Allah da ŋari, soron da ŋari. O na Allah subhanahu wa ta'ala ɲaga ga bogu na bure be di, Allah ga na barke saga batendi. Golle ke Allah ga na timmandi moxo sire ɲaŋo dangani. O na bogu o no o tuwanu ku, tusuro o ni tigana, o ni mamana. Geli, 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 o ga ti Soninke do Monde kota be, i ga giri nan cigi tande, o ga ro jikke ŋutu na soxo kutuwano kamma. I ga giri nan cigi tandi mallenki. O wa Allah ɲagana, Allah ga na timme kotan ko yo su kahumanten ŋa. Ya Rabbi, kagumu ko Allah ga ni dallandi kanu noxondi. An no da ga dallandi me maxa. Ya Rabbi, o su ga na lemunu ku xorondi dome. Har sa sexinu ko Allah ga na xa tugo da. Amin. An ga na ŋari haranci yaxarun ŋa ɲi salinu be nu to ga legeni di. O ga na kuɲa wajundi dingiranu ŋa lenki. Mo ga hamini nanti o na dingira kita o lore mun kada. Ken kite tuwanu ku duro xoton taxu ɲa di. Hari sona Alla ɲaga, a xa ga ra du doxote yibe ɲaŋona. Alla ga na xa tuga a barajen ŋa, a no da xa dallandi me maxa. Madi maxa do simbala xallen ke, o na ken kono, a o ga line xadi, o ga kutten ŋa la. O na Alla ɲaga, an na ho bagandi di, hibe ga n pasi i menwa. I di du doxoto Soninke no mondo yaxarun dangani. Gelli kota bogo ro jiken caxi kamma i ga giri ga sigi. Segi malle di kore. O na Alla ɲaga, Alla ga no da xa dallandi me maxa. Lemunu kubenu yaxan jingo yaxendi, ya Rabbi, Alla ga na killen potelenŋonten koya. Lendu ɲaga i gondo, lendu ɲaga yaxaren cu, an no tawundi lemu ku sirahun ŋa, Alla nto tawundi kiyeyi. Waxati ŋa, a ro raga to kitten ŋa, an na me kame bagando ra gunnen ŋa. Yaxaru a xa benu suga yere, xasu kurumba, xasu kurumba le 13. Orxiya Jawara, a wa conférence ndabarini Soninke do monnu yaxarun dangani. Bi wa tekkin, a xa suwa nontu. A xa benu ga yere, Umu Ayman. Orxiya Jawara, a ya na dabarini Soninke no mondo yaxarun da. A xa su na kiɲandi me, hoho na kiɲandi ta xalle maŋa. Xasu kurumba xalle ŋa na dangi, madi no famburu. Ken ni sende ni ay. A xa su ko manten nan ta xutay. O su na me ɲi no ŋa xadi. O no hakkilun koyi me, o no na burun bagandi. Ko waxi yaxari hana be ga sehe nanti o ra xari singa men dege kara. Yogonu tar tinanda i da kita. Xa a ma bono. Hoho nta ɲani waxatin kane. O ga sere duwa waxati kebe. O na sentiri lona xanendi. O na palasi mundo re munda. O na palasi mundo kisimarun dangani. O nta garo lemu kunga kete. O na do kisimaru kuwai. O na Alla ɲaga. O ga na batte toxo duna. O ga na batte toxo haranti. Tunga ntuwa yan kana ma haranti dan ke tunga. O do habanu ɲere. O do gidanu ɲere. Gelli ge logi toxo muku. Mo garini nore muncara no kisimarun ŋa ro o ga yere. Harisa o ku ga hinna yorni no sira ku misirun ŋa. A do hotaran misiru. O yi mena kito, o na o santiri kita, o ga ra go hinu ɲana noxondi. O do lemme be ga na me wali, o na to naga Soninko misirendi, tuwano ŋa no ŋa, i no no lemunu pakelun koyi me. O do yugu ŋa na me wali, o na to naga Soninko mangasandi, silaminu ŋa no ŋa. Harisa o na Alla ɲaga mundi hoke, an na ɲa kite ho ŋa. A xa su na ta wute xa sumu ke yaxaru. Awa, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Doni xana walle kisari ke hawa waxati. O na ke ɲa munda xasumu ke yaxarun na li, yaxarun na lo na ngabo, ko ke ga ɲa moxo be, a do samu dangi te ke xali, ne ke mbane campagne xoro ngabo. Le 13, le 13, xasu kurum. Watu tampe ɲa lire ɲa waxatin kiɲe, ti Faranci yaxaren cu, xasu kurumba ke octobre, le 13, a su na me maison de Égypte, yaxaren cu. Bibliothèque. A ti bibliothèque. O xaramoxo yaxare, Roxiya Jawara, a ya na conférence ndabarini. Umu Ayman, a ya na conférence ndabarini. Ken ni yaxarun xalle. Mais sendeni xalle, ken ni mois de novembre, le 9 novembre, a su na me sendeni. Ken palle o mare ɲaxare go ti donke tirera. Donke tirera, a ra 350 euros a ra tuga. Yo ke ani tona kini Soninke di moniya. O warni diga. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An ken na diga parce que. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wori ko fon su kuɲi. Yo, sefe be gi lakke ŋa ta ken ni xaso ke bogu daga roi, c'était. Ewa, engagement be guti yaxaru 750, yugu 1500. Iyo, hadamarenmen ku ŋa Allahu layidu go wutu. Xote nar hakkati. Iyo, xote ke ga nar tan na xaasi kinano ku signalé tan nan xote langa ke hakkati. Yo, serebe. Serebe moyen ngam maxa. An na duru xoto, an na an 1500 ke bagandi. Yugo ngena ŋa, yaxare xa gana xa, an na 1500 bagandi. Finlande 750 yaxare. Yo soro be ni ko saxsel ku be ni gadi ye wa Soninke du Monde invité. Na sali ŋutu, na i xaasini bagandi, kun xa i xa demande ni ke ŋa. Yo, fana ke sefe go koŋ yere, nanti soro be haqqe nga frontière Soninke 2 millions. Yo, hari mugu kebe ga kontu ke legi. E 2 millions, har sere su an noro. Atel gommamme. 2 millions d'euros. Bon, soro ku sunan décidé a ke toxoro na xaasini bagandi. Hari ma xulli découragé daga, o kor yo, o kor rexe. Bon, wacce ke ngeda xoro suna duru xoto. O gula o rexe kitta moxo be, i be sugara nan kitte la jiba. Yo na sigere, Allah ga na gomun saba na saba gomun do. Assalamu alaikum wa rahmatullah. O na ti Jallo, yo, jaman nan terke, warni mini koron kini o xaramoxo Cheikh Harouna Gakou. A na duwa jaman dangani. Yo, o warni digamen kini Docteur Abdoulaye Ba. Yo, kebe su, Cheikh Ahmed Ba, yo, Cheikh anke na maxa girde. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبد الله محمد الأمين وآله وصحبه أجمعين. Woyi Allahu tabaraka wa taala tigana, woyi na warini, woyi mamana. Bana Allahu tabaraka wa taala na faso gunta kuɲana komendanga, anga xeerin deberini. Ana maxa gemme ɲaŋana ndananga, anga tewene xeeri ndingire ninga. Walla ɲaŋana Alla ganna xeeri njiro danga. Yo, oy sallini wa nabi men kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ken palle waya jaman na warini, waya su mamana sere sugari yere, alli Allahu tabaraka wa taala muru. Yo, digal lamane be tawga, eger muro maxa, o ma xano digamu, bawno xaramo ko digamu, ken wase. Yo, ga fumbe kappa jaman maxa. Ken ni xarsa, o gana taxu, taxu roxo. O gana layduni be ni kinime. Nanti wono kufun cigindi kamma. Wono kufun taxundi kamma. Xannu ɲani, o gi kinime. Digamen ko ŋe mo xoto. Xa golle ɲa ɲangen xoteni. Mumini, Alla yidu kininte. Sere ma xawa ncimmandin da batte. A ɲimme an xawa sikki da battenŋa. O sonin kara, ko foni beni o gi tagana. Ko fo, an nan xaw ɲana ijabi ɲa. Ijabi ni manne, ay, an ke ɲimme, an ga ko fo be noxo, an ɲaga ko fo ke birandin. An ga jikki sire ɲa jikki kofo ke kamma. An ga kofo ke suroye ɲa muru. An ga wu terene kofo ke raga tel kane moxo be. Sere suga an na du wori kofo lemme ɲa. Maxa du wori kofo mpalle. Fillandi. Xalsiye. Sere na ɲa an ga an na ɲa sar xalsante, xalsinte. An ga dingira su. An ga noxu su. A maxaro ko fo noxo. A na ɲi an do xalsiye moro. An do xalsiye ŋa na ro ko fo noxo. An do walla ko fo ke gol sikkano ɲa. An do walla ko fo ke remme ɲa. Selle xar ko fo nger kebe yimme ko. A ga nta maxa. Xa intan xatana. Silamin ko fo. O ga kofoni be ni tappa. Wonan cin kofoni ku, sikke ke ɲana Allahu tabaraka wa taala kebe kinanga. Alla ga di tuwaxu ɲa kinanga, a lonti ke ɲa. Alla ga di haqqil sire ɲaranga, a lonti ke ɲa. Allahu tabaraka wa taala fonnan ciraxu ɲangana na buren kinanga, a lonti ke ŋa. Allahu tabaraka wa taala sembe langa, a lonti ke ɲa. An nan cigire ke, an na faga. An ga nan cigire ke mpaga kofo noxonŋa, wala kofonŋa a tel kaneya. Ke muri fo xore be, o ga sigida batte sik fo ɲani. Dingirana kite, dingirana max fogu, silamini lomunga merena noxonŋa, i ga xaranga noxo. Kena, wo su wo jabinte fiɲa. Bawana, o dina lanta tangene. O kofo lanta tangene. Magana ɲi o gana dingiri ne ya kita. Woro mundo kismoru. I raga xaranga dingire ni ku. I raga meren dingire ni ku. O kudo silamaxu kebe geri. Ken silamaxu. I xada raga jofeni romunga. Walla ɲaga tabaraka taala. Alla ganna semberoya. Alla ganna kofo ke, a ganna timmandi, timmandi ko ko sere. Alla ganna anni suru ku timmandi. Sere su ga sigi dingira su, Alla ganna mbaraji. Alla ganna xeeri ndalan ko fo noxonŋa. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Barakallah. C'est bon. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. O digamen to gobono, yo, ke kille ken mamande ɲa, waxati ŋa a di tappinum buso wure. Yo, hadamarenmen ke, an, o ga lono xolle be noxo, kene naxasiyen xolle. Hadamarenme timme, timmantaxunu Alla bane da. Ken ga fe, kebe goro kayitini, kene nanti conférence a jopen 10 heures ɲa. A na yi xa 10 heures keni o ku yimme yan xawna ler nalli yere moxon cirondi. Yo xa a ro kayitini nanti 10 heures. Yo, docteur a du do i du do ke ɲa taxunu nanti kiye muma ɲani. Ken ŋa fe safi yimme ke, an xawna kiye muma ɲa wutu. Yo xa, kena, a ga kebe koy nanti ken ni hadamare naxasintaxu. O ɲi xawana digan deppu ko, a digamu ku kamma, jonginde lamanu ta, yo waxatin taxaye. Ke kille kene mamande ɲa. O na mamande njoppa Sarcelles mairie ŋa. Maire ke di i jamancu su, i ga da doroye be ɲa Sarcelles nkonda, i ma ɲa Sarcelles nkon bane da. I ri ɲa Soninkon cuwara, Soninke sugu tewere. O na ille mamande ŋa la kata xirsu, xirsu suga barakere. O di mama, o di tigo, o di nawari. Alla gandi baraji. A do o mani do gida ɲaxaru be ga barake. O di mama sere, digame jonga do ko nanti Alla ngolle ngara giri, o ni yaxaru ko walla siri. Surtout xalisi mbagande ngara giri, o ni yaxaru ko walla siri. Be dalil, barake lenki xalisi be go bagu, a fankam jugiri to yaxaru ku kote ɲa. Yo, o di mama, o di nawari, na mama den tengendi kata ndebe ɲimme, balu yaxaru. Balu yaxaru ndi mama, o di golle ŋori. O di dangi golle xore gebe, o di ga deber dome. I da xalisi mbagana nan xoto yugunŋa. Donc o di mama, Alla gandi baraji. O nta mungundo docteur ŋa, o na mama, Alla gana wuyin putu. Dumaxa yanxe kebe ga maxa. Yo, Alla gana fo kefe, o tu nanti digamu kube na gadi ko nanti ke do ken ta xawa. A do ken xawa, a dan xawa, a dan, an dangi ke yimme sa. Yo, xa ngana digamu, a tinti, digamu yogoni a tinti muli nga kun kongo. Na wasi kongo xa, o da mama o da tigon na wara, Alla gana wuyin putu. Alla gana a dallando wure. Ke fete conférence legere. Inshallah, a ne ngo maxa, o ga rini conférence tana xiri ken journée culturelle ɲa. Yo, docteur ngani maxa, ani maxa gomundi, Cheikh Malleni, docteur Yamodo Ba, xasuna xa moxo gomundi, journée culturelle ke nga tenganoy. Inshallah. Yo, ke anta mama ne do tigande nawari ne tagwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. O warni mini korontini Cheikh Haruna Gakoy. O warni mini korontini Cheikh Haruna Gakoy, ken palle awa duwana. Digamu benu ga maxa katta jama ke, a ra gara ɲaxale be kita. Ken palle a na ri duwa. Yo, o xaramoxo wa yere Cheikh Malle. Yo, wa Cheikh Haruna warni duwa, ken palle o na sanke, inshallah. Wa ilo 70 noxoni, tiyona duwa ɲani, su ko mante dangani, inshallah taala. Alla ga na muso ɲa arjanne. Alla ga na muso ɲa arjanne. Tana kini papa la. Awo. Yo, o mo ko fana kun nange ɲe. Ça, c'est le lycée. Yo, o ro ga diga men na ta diga du ta sara harara do dabari. Na be su to agulla di. Ça, c'est le qui ga bu. Sar ke no gonde. 5830 euros. Na kini Soninké du Monde. 5000, bon, o ta bakara duma kini 6000 ke no, inshallah. Tu vas voir, tu fais, inshallah. Donc, lenki, i be ga kite Sarcelles, na a kini Soninké du Monde na ka hui projet barenga. Donc, kenga xolati 6000 euros. Allah subhanahu wa ta'ala ganna o da a su ka humante tuga. Barakallahu fikum. Allah ga no da ga tuga xeer, inshallah. Wadi ga men kinni ko fi senga na sana fo fana. Aywa, na tanna ke weci. Aywa, ke palle ke ta, Cheikh Haruna na do gabal.